Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja areggwá hóbor loi házir ói. Házir aijja beci sintar hóbor, ar beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, beci ocánti dilla hóbor asé. Tói sobse beci dhoóñr duk lager hóbor óilde onora foila cúruttu zeén report aiccé, añí onora video deháiyum. Al Aqsa mosjid no báin, Al Aqsa mosjid bade Al Ibrahim mosjid hoi ekkán mosjid asé, beci furan mosjid ar beci dhoóñr mosjid báin, beci famous mosjid. Ei mosjid yíanor mazé báin onora só, report ma onora video hámaká dehái. Tói báin report hoódde, Ibrahim mosjid yíanor mazé Israilor Yahudi ókkol, zeén settler ókkol zaiyóre báin ettal zaiyóre Ibrahim mosjidor bútore zaiyóre naser goi. Naser de naser báin, zeén en thaimor mazé naser goi de, ar Folostini manúic ókkol namaz foribar thaimor mazé tarare goilto no de mosjidot. Musolmanor Ibrahim furan mosjidor mazé báin, West Bengor elakar mazé Israili musolmanore goilto no de, kintu tara goli ore naser de báin Ibrahim mosjid hodi yíanor mazé onora só. Tói báin, onora uggwá nizore nize sinta goró, onora video to dekó, naser, gar, buzó niya? Tói endilla Arob dec ókkol ar musolman ókkol zeén asé, sairó dháke hoilla gorí sai táke onora bafo. Aijja musolmanor mosjid óite, Baitul Mukaddas óite, bekkún ekkán ekkán báin átottú neli zargói, kintu musolmanottú honó forok uddá no forer. Mane honó sinta uddá zora barabor bafe dóilla uddá nai falla báin, Arob decor government ókkol. Yían loi beca beci sinta lager báin, hás gorí aste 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 hár ekkán mazé onora Yahudi goli naser, gar, zeén mone hoó en ókkol en gorér onora só Ibrahim mosjid. Tói báin, ekkán sobse beci dhoóñr zoruri hóbor óilde, onora report zeén dekór, yíanor mazé hoódde Israil, onora uggwá sóbi mazé zibá dekór, Netanyahu bade bóle Israil defence minister. Íte Netanyahur bafir bái, Netanyahur tore zulum gorí de. Ítar torfóttu ar ekkán boyan diyé de, ek din dui din age. Mane añára Gazar mazé zeddúr kobza goijjí, eddottún beci yíanottú añára ek prodán no nilum, ítar torfóttu boyan diyé, kintu ceasefire mutabek yíanottú nili zagói fore. Tóile ceasefire agreement goijjí kiyólla? Kintu Amerikar torfóttu beca beci zeto mazé Israilore sap diyé, sap diyé mate ítar torfóttu amar to wafes boyan diyé de na, añára endilla hoidde no hoiyóre, kintu ítar torfóttu hotá yíanore inkar goijjé Amerikar safot zoriya. Tói báin, kessú thaim age sáñt dilé ehón dec ókkole, beci dec ókkole sáñt dito no sar Israil. Kiyólla Israil zeén gorí genocide diyan saf gorí dehá zar diyan loi. Onora só report or mazé. Tói Germany hoi ekkán zeén dec asé. Tói dec yíane Germany, sorry, Germany no, Belgium. Belgiume Israilor hélaf zaiyóre ICC court or mazé join óiye, zibá South Africa torfóttu ICC court or mazé case goijjé, íbar mazé join ói giyói. Mane ICC court or mazé zibá case goijjé, íbare añára ki goijjum, join goijjum, bade íba añára solaiyum, en gorí ki goijjé, Israilor hélaf zaiyóre ICC court or mazé case join goijjé. Tói báin, yián ekkán Israilor lá bóli dhoóñr luksani hotá, kiyólla hoilé aste aste dec ókkol bekkúne ICC court or case yíanore join gorér, join goríle mottor Netanyahur lá ar endilla Netanyahur neta ókkol lá bóli beca beci hótara óibo last óiye. Tói ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde házir onora hoilam de buzi buzi aiyér kessú dec. Házir Britishor uggwá endilla former officer. Tói báin, zibár torfóttu hoiyé de hondilla hoilé Israilore añára loi full bon gorí diya asé military cooperation. Military cooperation hoilé Israilor military loi endilla Britishor military loi tará zeén mili zuli sole, cooperation loi sole, training de, tará support gore ek decor military ar decor military. Endilla gorí zeén sole de asé, añárattú saf gorí bon gorí felon sa, kiyólla hoilé Israile Gaza mazé beca beci hótornak zulum ókkol gorí ar genocide gorí de yíanolla bóli ore añárattú Israilor taalluk siri don sa gorí. Tói báin, ekkán beci zoruri hóbor óilde, Israile zeén settler ókkol asé, íne beca beci zulum ókkol gorí mara dara gore. Kintu Israile duniyare deháibolla bóli settler ínore gireftar gore fán gorí, onora settler tinnúa dekó diya. Ítara tin zonore gireftar goijjé bade górot mazé ki gorí diya? Ziyól banai diya, górot ziyól mane ítarare górot táibo de ítara. Ítarare nozor raká zaibo, ítara górot tákibo de. Ínore ziyólot diye de naki jonnotot diye fán lage onora bafo sai. Ziyólot diye de, Folostini manúic ókkole zulum goijjé, yíanolla bóli ziyólot diye de bóli tarar górot mazé. Tara górottu neli no faribo, honókka tara górot tara tái faribo, yían óilde tara ziyól gór. Keén court só bái, Israilor court ín? Keén bisar só? Folostini manúic ókkol gura family, family ókkol hamla goijjé de, zulum goijjé de. Endilla settler ókkole dóijje, duniyare deháibolla dóijje de. Settler ókkol ziíne hamla gorér, ín añára support gorí de no, añára ítarare basair. Settler ókkole hamla no gorér, añára basair. Folostini manúic ókkolore yían buzáibolla saá de. Kintu Ziyól diyé de hoçé sona dóri bade. Folostin ot uggwá maincóre zulum goijjé, maijjé dóijje, kintu ziyól diyé de bóle tarár górot de. Toi iín solor de bái. Folostinor mazé iín solor de. Engori zulum goríba tarár górot. Indilla settler ókkole indilla zulum gorér de bái. Onora sá keñsa gas uddú haçi félar de bái. Folostin manúic ókkolor keñsa gas gusola kéti hola uddú haçi félar de, onora uggwá gas óiye. Toi bái, onora bafo, ze Folostinor gas gusolaré endilla gorí naforot goré, januaroré endilla naforot goré, toi Folostinor manúic ókkoloré e settler ókkole hondilla naforot goré, hon lage onora uggwá andaz goró só. Beci naforot goré, beci zulum goré West Bank or mazé. Toi bái, sirif ére no, Israel Lebanonor uore yó endilla aicó foijjonto drone ókkol urar ar endilla hamla ókkol goré de, endilla beca beci muntu er ar manúic ókkol mara zar de, endilla beca beci muntu lok fa zar. Toi onoráre uggwá video dahám de, onora só, ibá mazé dahám, ibá mazé aicó foijjonto Israel drone Lebanonor uore gurer, ze hono thaim mazé hamla gorer, toi onora video só, drone urer de Lebanonor bútore ar asmanor uore. Toi ekkán sobse zoruri hóbor óilde, Saudi Arob ar endilla Turki, Amerikar fighter jet, F-35 fighter jet, beci advance fighter jet, iínoré loibolla bóli furafuri kucíc gorér. Kintu Israele hoódde, iín zodi Saudi Arobore de ar Turkire zodi iín dedde óile, añárálla bóli beca beci hótara óibo, tará ze hono thaimor mazé añáráre hámla gorí fare, tará Israelottú takotwar boni zaibogói. Amerika F-35 óilde beci fighter jet, iín beci advance, iín Israelor bade asé honikkáre no de, kintu no dile yó Donald Trump or torfóttu hoódde, mani endilla Saudi Arobore de Turkire Amerika fighter jet iín dibolla sar. Dibolla saile yó Netanyahuye kucíc, furafuri kucíc gorér de hondilla, mani F-35 fighter jet iín tará duní decóttu no mile, tará duní decóttu no fa. Yíanolla bóli furafuri kucíc gorér, endilla Netanyahu Amerika zaibo hoódde fúna zar. Iínor babote hotá hoibolla ar Iranor uore hámla ba kibábe gorá za, kibábe Iranore mani Iranor misail zín asé iínore ruká za, iínor babote mocuwara goríbo, target goríbolla bóli, abar hámla goríbolla bóli Iranor misailore. Endilla Netanyahu abar zaire mocuwara goríbo hoódde fúna zar. Netanyahu yíano hoiyé de Saudi Arob ar Turkiye zín saádde asé, talac gorédde asé, iínore faibolla bilkúl no sai, kintu Amerikaye dibolla kucíc gorér, kintu Israele furafuri mana gorér, añálla bóli hótara óibo, Israelolla bóli hótara óibo, ítara duní decóre F-35 diya zadde bóli hoiyóre, tará torfóttu beca beci kucíc gorér, Israelor torfóttu no dibolla bóli hoiyóre. Toi bái, añí onoráre beci zoruri hóbor hoi diya, yá ziyán hoi beci zoruri hóbor, beci hálat ókkolor babote hoiyum. Toi bái, report ziyán asé, yíanor mazé hoódde, endilla Turkir senior military officer endilla Teheranor mazé ki goijjé, laimmé. Turkir military senior officer ókkol zodi bái, Teheran óile ki? Teheran óile Iranor rajdháni, rajdhánir mazé lamanor mani ki bái? Mani óilde Israel beca beci kucíc gorér de hon Turkire ducmon mainné bái. 2026or sobse dhoóñr ducmon bóle Israel ar Israel hoiyé de. Sobse dhoóñr ducmon ek lombor mazé Iran, dui lombor mazé Turki. Te onora uggwá bafo, ze Turki Israel aijja engori ore mukore muk lagai diyé sodori goijjé. E Turkire aijja Israele hoódde Turkir dui lombor ducmon, Middle East elakar mazé sobse dhoóñr ducmon Iran, yá bade dui lombor ducmon óilde Turki. En hoiyóre hone hoódde bái? Israele hoódde. Zone bái, bafo yá. Israel de Amerika loi dusti gora hoóde bái, hondilla fedar ham so. Hondilla fedar ham so bái. Te ki hoiyé de? Ducmon, dui lombor ducmon, en hoiyé de bái. Tin dile dui lombor, Israel dui lombor ducmon, ek lombor ducmon. Tara tara ehón dus boni zargoi de bái. Tara tara ehón dus boni zargoi de. Iran hono Turkit giyé de no. Iran Turkit giyé de no. Turki hare raikké de? Iranore raikké de bái. Dekí nai onora hoilam de. Asol mazé asol sabji ani hámaká muntu ki óibo? Aibo. Yá zindani kamera dekora. Muntu aiccé ki no aiccé bái. Ze Iranore aijja, Iran ar Turki, Saudi Arob, hás gorí Arob, kissú Arob dec beci niroc buli mone goijjil bái. Beca beci hingsa goitto. Kiyólla hoile tara Amerika de Israel, Israel de Amerika tarare basar de. Amerika de Israel hon tarare basar de, Arob decore basar de. Toi basar de no ya. Erakor hamla, Kotoror uore hamla goijjé, ze Kotor bái billion tiyar faida gorí der, e Kotoror uore hamla goijjé. Kotor, Siriya, Erak, Lebnan, bekkún dóngco gorí félar ekkán ekkán. Toóu Arob dec ókkol acót no fadde Israele, e añárar dóngco gorí félaibo holla, yián acót no far bái. Ya, sairgán fañsgán decor already, sóan háttán decor already hamla gorí félaiye Arob dec inor mazé. Toóu ahole no de tarár torfóttun. Toi kintu Turkittú ahol óiye uá. Turkittú ahol óiye. Turki ekka salak mikká to, Turki asté goi haré dóijje goi sobe, Iran dóijje goi. Turkir president Erdogan odde aibó hoiyóre illa report or mazé lok fagi bái, haillar hóbor mái onoráre hoiyí. Toi bái, buijjó né, bekkúnor dabai, bekkúnor fura duniyair dabai Iran, fura duniyair dabai. Amerikar goddar iín Iranor forward no gorí. Iranor hottá óilde mori zai faribó, tará dec tiya ezzon asé dóile ezzon íba tor help. Israelor help, Amerikar help táibo. Ezzon tok, ezzon íba illa tuáñrar ulda táibo de. Mone óile argún mori zogói. Toi bái Iran aijja Turkittú Iranot za foijjé. Ze Turki nizore nize beci powerful mone goittó, ze Turki nizore nize beci illa Israelor dust mone goittó, e Turkittú aijja Iranot za forer mocuwara goríballa buli óre Israele ze hálot gorer, golot torika loi ze domki ókkol der Turkire ar illa Iranore. Inor babote mocuwara ókkol gorer bái, óite fare tará uggwá ar hísabor mazé tará uggwá zodi illa ham goittó beci bála óito. Tará uggwá zodi agreement gorí felaito, defense agreement, ezzonore ezzonor uore hámla gorí, duni dece ezzone ezzonore basaiyum, baade añára juab diyum. Kintu zodi ekka uggwá agreement goittó, te sobse beci dhoóñr kúcir hóbor óito yián ekkán. Kiyólla hoilé agreement goillé mottor ehón Israele hámla goittó, Amerika hámla goittó, beci dhor óibo. Kiyólla hoilé ó agreement mutabek ek dece ar decor uore hámla gorí dile, Iranor uore hámla gorí dile, Turkir uore hámla mana foribó. Iranot hámla óiye de, Turkittú mana foribó de, ar decor uore hámla óiye de, juab diya foribó. Te endilla dile, endilla uggwá agreement goille beci bála óito, mesal endilla niki, endilla Saudi Arab de, endilla Pakistan e goijje. Beci bála óito, endilla beci dhoóñr kúci óito, kúci lage. Te aijja hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video share goriba, channel subscribe goriba, ar beci gori comment ot hoiba. Aijja ekka video gán baiththá mikká óiye, kintu beci zoruri hotá hoiyí añí onorare. Onora demak ot rakíba, next time añí hoiyí de, er bútore kessú ham óit fare, Netanyahu Amerika za, endilla Turkir de Iranor hálot hótara óit fare, kéyal rakíba ar ki. Te video gán eddur, video gán share goriba, support goriba, beci gori comment goriba. Assalamu alaikum.